Ассоциация не подчиняется никак. ТӀаккха саг цхьаннена должен ва, обязан ва яха, цхьаккха сага обязан вац, должен. Укхо яйтай, цо яйтай, яйтай яц. ГӀалгӀай мохк, гӀалгӀай дувхар, уж эггара керттера дар. Вал баьхка боаца хьаьший ба укхаза тахан баьхка. Хьалха баьхкараш ба. Мишта, чӀоагӀа лаьгӀ дӀахазаций? Мягко, е выставка тахан яхаш да, цхьа определённый дата аьнна оттадац, нагахьа санна цхьа приуроченный хӀама да аьнна яхаш дале. Ши ваь шозза сагӀа доаккхаш нах вӀашагӀтоха. Из октябрьские события же вай байначарна, февральские события же. Из лаьца доацаш, цига денз цхьа байначарна аьнна доӀа ма дой деача хана, Дала гешт долда аьле. А ши ваь шозза культурные выставки. Выставка чисто нах вӀашагӀбовзийта, вӀашагӀбевзийта аьнна вӀашагӀтохаш ба. Кхы определённый дата аьнна, бахьан аьнна хӀама дац. Цига денз цхьа принуждённый хӀама дац, добровольно да. Укхаза мел деш дола хӀама саго шийгара деш да. Хьаяхьажа, дӀахьожа, Ӏооттаяр, тӀера дӀайоаккхар ший мел дара хӀама. Кхы мах бенна деш хӀама дац, е мах оттабаь хӀама дац. Шоай дега, мишта хьалха я вай дийцача тайпара, шоай дегага хьажа, шоай дега къоабал деш да. ТӀаккха саг цхьанне должен ва, обязан ва яха, цхьаккха сага обязан вац, е должен вац, цига денз цхьа шоай зӀамагӀа, воккхагӀа шоашта юкъе леладеш дола хӀама, из саго хьехамаш деза, шоашта ховргда шоана. Цхьа ши кӀира хьалха вахаш, цхьа хӀама да-кх, аьнна, группаш Ӏочукхесса, шоай дале хаттараш де аьнна, на номер ассоциации хаттар хьаде аьнна. Даь долаш дола хаттар ала безам бар. Цхьа хаттар да цига чу, ассоциаци хьанна подчиняться деш я и по чьей указке болх беш я аьнна. Вопрос такой стоял. Это чисто на номер ассоциации вопрос поступил. Отвечаю, ассоциация не подчиняется никаким организациям, никаким структурам. Чисто добровольная ассоциация, которая создана для продвижения культуры ингушского народа. Совместные проекты, совместно с другими ассоциациями болх бе аьнна до сих пор не было. И было в начале, болх баь ба, но дальше ассоциация «Галгай Григорий» работает вне зависимости и независимо от других ассоциаций или там вышестоящих органов. Так, из ответ. ШоллагӀа да, цига чу цхьанне болх хьаийцабий, дӀаийцабий, цхьанне передать баьб. Е болх саго передать баь бац, саго хьа а бенна бац, дӀа а бенна бац. Е болх просто дӀаболабаь, от души аьнна, Даьла ший дола къаман гӀулакха. Ассоциаци создать иштта яьй, сага хатта а яь яц, саго е аьнна а яь яц. Укхо яйтай, цо яйтай, яйта яц. Айса просто сай дега иштта къоабал даь, е хӀама леладе аьнна. Е саго мах бенна яйта яц, хӀама аьнна дац. От души оалий цунах. Добровольно деш да хӀама. Шоай дукха из путать ма де, из смешивать ма де, кега ма де. Цига денз хьавоагӀаш вола саг, пожалуйста, всегда, пожалуйста, наӀ йилла я. Цхьанне заставлять ду яхаш да дий, цхьанне из де по указке. Да, ничего не делается по указке. Всё делается, мишта оал цох, на добровольных основах. Единственное, когда нас приглашают другие ассоциации, другие организации, мы всегда рады приветствовать и участвовать в других проектах, в гостях в других организациях. Например, постоянно хьадехаш бараш ба ЮНЕСКО болхлой, киргизские, казахские ассоциации, где мы с радостью принимаем участие. И также они вот начали посещать наши мероприятия добровольно. Вот, как бы сказать, сегодня даже пришли раньше других, сегодня и в прошлый раз. Вай баш баккхале хьабаьхка укхаза кхесташ ба. Некоторые вопросы, которые цхьа провокационные, цхьа по исламу это не то, по религии это не то. Хьажал, эта ассоциация называется культурная ассоциация. Это не религиозная, не политическая ассоциация. Пожалуйста, не путайте некоторые вопросы с тем, что связано. Аз е болх вӀашагӀбетт, укхаза открыто лахьаш да ший мел дар. Кхалнах, маӀа нах бӀаргагуш ба. Кхалнах отдельно ба, маӀа нах отдельно ба. Но вӀашагӀ бӀаргагуш ба. Массанахьа лелаш бола кхалнах тахан укхаза бӀаргабайта йиш яц яхаш да хӀама, цунах со кхетац. Да ма дий из, иштта тиката, балха, дукха бохка йиш йолаш ба, ма дийнахьа бӀаргагуш. А укхаза хьа а баьхка, дехьа истол тӀа Ӏохайша, чай ма да аьнна, из по исламу нийса дац яхаш къамаьлаш ба. Шоай дукха да из къамаьлаш шоай цӀагӀа дита. Независимо яхар из мишта хой шоана? Дагадале, хаттар дӀаде, къамаьл дӀаде, е оаш хьааьнначунга ладувгӀа могаргда шоана. Из цхьаккха проблема яц цунах, е боккхагӀчарга яхаш дар, шуга ладувгӀаргда. Фу ях, мала ях, из уйла ергья цунах. Но цига денз подчиняться яхаш дола хӀама дий, из, вот из дош вӀаший юкъе дӀадаккха мара дезаш дац шоана. Дагадовлар, это совместно массанена юкъе доагӀаш хӀама дий из къаман. Кхы дӀахо шоай дале хаттар оаш хьадой, нагахьа санна чисто связано с проектом ассоциации, пожалуйста. Дий шун хаттараш? Хьабаьхкачарга хьажал, цхьаболчар къамаьл лаза, сона личку яйта яц, аз сога хьааьнна дац, аз вож, Даьла, со хийла кхоавац шоана, цхьаболчарна личку дӀаяхьийте, не для того, чтоб шо даьхкача новкъа да, гоама да аьнна, сона гоама волча сага аз открыто дӀааргда шоана. Аьнна ма аьннадий цхьаболчарна, хӀама хой шоашка аьннар. Хьажал, Постоянно дӀа ма оалий шуга. Вот страница ассоциации. Подпишитесь, хала мишта да шоана. На Instagram, на Facebook одновременно Ӏочукхувсаш я шоана. И у кого есть контакты, тоже Ӏочукхувсаш ма йий из объявлени. А группе в WhatsApp багӀаш шуга, кхалнаха группа чу дӀалу из админага, чтоб админа из опубликовать йергйолаш. И маӀа нах багӀаш Ӏочукхосс из, цига денз гӀалгӀай чу багӀа группа чу Ӏочукхосс из. Именно WhatsApp чу, чтобы дехьа кхосс аьле. ТӀаккха цига там нигде не отмечено, вот ты приходи, ты не приходи, этому можно, лысому можно, нельзя яхаш, эти вопросы там тоже нету. Приходят все, кто хочет и по желанию. Дело добровольное. 5-6 апреля казахаш болаш дахад тхо по приглашению, а 13 числа киргизаш болаш дахад. Сога цига цецвалар, сона цига хоза кхийтад из, но с одной стороны, новкъа хиннад сона из, вайча из ца леладеш. Посол Кыргызстана во Франции, воккха саг ва из. Даже не знаю, дика воккха ха яьнна саг ва-кх из. Ма дарра аьлча, массанеца царна дӀа а этта, тхоца царна общий дӀа а этта, очередь хӀама кхаьллай цо, тхоца царна пикник ловш лелаш ва из, бераш, да, зӀамига кӀаьнк мича вар из ваха. Из мо ба кӀаьнкаш дӀаоттабеш, хьалхабаларга хьо хьежаш, дӀаваде, хьалваде. Тхо хьатӀадаьхкача, со да новкъост ийца вахав со, мича вар из? Новкъост царна вахав со цига, дӀавахача, хьатӀавена геттара йистхинна цхьа дац цунна, хӀанз хьаким вий со, из вож аьнна ма дий аьнна, цхьаккха хӀама доацаш, просто йистхулаш ва из тхоца царна. И даже хӀанз из вовзачо мара аргдац из посол ва аьнна, из хьаким ва аьнна. ТӀаккха спортивни играш юкъе даьхад цар цига. Шо дӀааьлча хӀанз тешаш хац сона, цига видео хӀамаш цига бӀаргайча ховргда шоана. Цкъа хьалха бераш да цар уддеш дараш. ТӀаккха кӀезига боккхагӀбараш ба хӀанз, ер санна ба кегий нах. ТӀаккха со санна бараш болх баьб цар. ТӀаккха вообще боккхий бараш уддабаьб цар, хьалхаваларга хьежаш бераш бараш. МаӀа нах йисте баьнначул тӀехьагӀа тӀаккха кхалнах переключиться даьд цар. Тоже йиӀигаш йола даьд цар, тӀаккха кӀезига йоккха-йоккха иштта. То же самое там перетягивание каната, иштта хӀамаш леладу цар. ТӀаккха шоай футбольни команда из ду цар. Ший мел дола хӀама леладу цар, честно, шоаш белами самукъадаккхий молодёжа. ХӀа, чисто спортивни да цар цхьайола играш, я, хӀанз общий спорт массанахьа леладеш дараш. ХӀанз канат озабар, бег, спортивни ма дий уж. ТӀаккха шоай къаман играш да цар юкъедаьха, национальни. А со яхар, вай из вӀашагӀдаллалц, вай почему-то, хӀанз элементарно е хӀама вай дача тӀехьа, хӀа, тӀаккха юкъе баьнна, халха баьннаб уж. Шоай, как вот музыку включили, вот по желанию выходят, танцуют. Хьона хаций, хац сона, яхар, сай халха вал ца ховш, шун халха мича ховргда аьлча. А мы тебя научим сразу. ЧӀоагӀа хоза хилар из хӀама. Со яхар, мишта да хьога? ХӀа, пришёл хьа дийнахьа, ты видишь? ХӀа. Из яхаш бараш, но бакъда аьлча, из-м шоай, из цар, да, из. Нагахьа санна шоайга, да, вай арахьа пикник еш, нагахьа санна из барт хинна хӀама хуле, шоай пикник еш хилча, йоах цар, хьатӀабийхе, bienvenue, monsieur. Мэр города. Цар фу йоах хӀанз, нагахьа санна вай из общий пикник еш хуле, цу киргизашта юкъе уж плов деш бола нах ба, ну, повараш ба-кх уж. МаӀа нах ба, но чӀоагӀа дика болх бу цар. Нагахьа санна уж царца вай общий, вайна юкъе барт хуле, хьатӀабеха йиш йолаш ба из, нагахьа санна из плов дезаш вай нах хуле, аьнна яхар. Иштта хӀама да цу юкъе доаллаш дар. Фу да цига? Ах, играш цар мишта йоах сога, цу къаман аьлар цар сога, хьатӀабийхе шоай нах, вай молодёжь аьлар цар, футбольни команда яле из волча, ну, мича, укхаза. Просто шоай мел вӀашагӀтохийта вай аьлча, тӀехьа вӀашагӀ ца кхийча бола нах цига пикнике боагӀаргбий сона. Вот, из да из хала дар. ТӀаккха молодёжь аьнна яхар аз, нагахьа санна, то сначала молодёжь, боккхий нах мешать ду йоах молодёжа. Ладно, аьнна, хӀанз боккхагӀчарна хӀама хой из. Сентябрь бетта чисто пикник организовать яь, боккхий нах юкъе боацаш, кхалнах юкъе боацаш, кегийча наха аьнна пикник организовать йича. Хала дар фуд, хьавена со ва, сай Ӏуйранна хьавена моттиг хьа а лаьца, сай дулх даха аьнна моттиг кийчъеш воаллаш ва со, Мухьаммад хьакхаьчав, цига денз хьа кхоъ зӀамсаг мара вац хьавенар. Понимаете? Эггара хала дар из. ТӀаккха хала дар фуд, телефонаш хьаеттача хана хьабахка безам бола 12 саг ва, хьакхаьча ваьннар всего пхи саг мара вац. Бахьан дийнахьа тхоай дагӀа а даьгӀа, мегаргда хьа ца доагӀа, тхона дукха дус хи аьнна, оаха тхоай, мишта да цунах, кӀезига тхоай мочхал хьекха а даь, тхоаш могаш тхо чу дахад. ТӀаккха моттиг яц яхаш дола хӀама дий шоай дукха да, из хӀама оаш ца дувцар бакъда. Кхы мел моттиг хиле шоана, еза зал я шоана, сагӀа доаккхаш хана зал я шоана. ТӀаккха е мо выставка я, выставка яр, е выставка яхаш дола хӀама наха ца хой, боккхагӀчарна ховш да ер, вайна хьахьеха а хов из. ЗӀамагӀа бараш хьалкхувча хана, малагӀа фу дӀахьокхадоахаш, байракх хьалъайе йиш яц, ай, укх дунен мел долаш дола къамаш шоай байракх хьалъайю. Из ма чӀоагӀа из вайх кхаьчачул тӀехьагӀа из байракх хьалъайя аьнна, сийна цӀи хьалъяла еза. Именно вайчарна ях аз-м, из геттара чӀоагӀа правильно бараш ях аз-м. ТӀаккха где-то е цхьа хӀама долаш дола хӀама, ер мегаш да, ер мегаш дац яхаш дола хӀама, или ший мел дола хӀама тӀаккха шоай цӀена леладе, тӀаккха дӀатӀаала ма хулий шуга шортта. Е хьа дӀатӀаала шоаш из дийце, хьатӀа ца яхаш дагӀа далаш шо, кхы хӀама яхац шуга. Хотя бы юкъе ца а гӀерташ, укхаза боагӀаш бола нах а царна пӀелгаш ца а этташ, царна хӀамаш ца а дувцаш. Иштта хӀама да-кх. ДӀахо, сона хац-кх, дувцача хана дукха ма хулий. Оаш оал шоайга. А дӀахо ер культура хӀама ховчарга даьхьа хеташ, даьхьа ца хьокхий, зӀамагӀчарна, например, сона дукха хӀама хац шоана юкъе. Аз сайна тӀагӀолла ховш дар дӀадувц, а дӀахо ца ховш дукха ма хулий юкъе. Иштта хӀама да-кх. ХӀанз элементарно, да, вай Курхаста лаьца цхьацца истори, цхьацца хӀамаш хул-кх вай дувца, яха. Со сайна дукха хӀама хац цунах. Цунах лаьца кӀезига дукха дика ховчунга дувцаш дар вай из. Вай гулденна вай гӀалгӀай къаман культура гойтаргда яхача гойтама. Вай дувцаргда вай гӀалгӀай къаман культураца дувзаденна дола Ӏадаташ. Кхыча къаман Ӏадаташта юкъе вай къаман Ӏадаташ белгалхилар да хоза гӀулакх, эхь-эздел, гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай дувхар, уж эггара керттера дарж да. Вай Ӏадаташта юкъе эггара хьалхардар да ший даи нанеи лархӀар, боккхагӀчарца эхь-эздел, лархӀам лелабар. Масала, воккхагӀа саг хьачуваьлча, цун сий деш хьалгӀатта веза. ВоккхагӀа сага магӀа ваьнна вагӀа йиш яц. Наькъа воагӀаш хьайна воккхагӀа саг кхийтача, цунна сий деш никъ бита беза. Иштта дукха дарж а. ГӀалгӀай эздел дувцавелча, деррига вахар дувца деза, хӀана аьлча, саг сакхетаме ваьннача хана денз из венна дӀавала цунна из леладе дезандаь. ГӀалгӀай эздел дола саг эхь а, яхь а, юхь а, бехк а, сий, гӀулакх долаш хул. ГӀалгӀай эздел гӀалгӀай вахара никъ ба. Эздел долчо сабар да, сабар долчо денал да. Эздело йоах вайга: эзе, дисте, ойла е дий Ӏа хьа мел дар. Вай гӀалгӀай дукхагӀа дола дешаш вай дӀаиллача, вайна хьехар беш, нийсагӀа бола вахара никъ малагӀа ба хьа а хайташ, эзар шера мехка дита хьадоагӀаш дешаш да. ГӀалгӀай мотт ма барра бувца ховчоа бӀаьхий ба, ма барра бувца волчоа тӀехьле я. Вай декъарий да вай мотт лорабе а, вай мотт кхы а чӀоагӀа оарбе а. Вай мотт вай къаман са да, вай къаман сий да, вай къаман истори я. Ший наьна мотт ховш воацача сага ший даьхе йоаца новкъа хилчах тара ва оал. Вай къаман дукха ба ший моттах къахьегаш, ший мехка гӀулакхах къахьегаш бола яхь йола гӀалгӀай. Дала сий долда цар, Дала аьттув боаккхалба цар шоай мел лаьрхӀача хӀаман тӀа. ХӀанз аргда аз вай гӀалгӀай дувхарах лаьца. ГӀалгӀай дувхарах лаьца дувца дукха да ший-ший маӀан долаш. Тахан аз шоана лоацца цу юкъе хьоахаергья курхас. Курхас шераш заман чухь вай ноаноша цӀай долаш а, той дездеш а моттиг нийсъелча техкаш хиннай. Из хиннай конус кепагӀа дола кхалнаьха керттера дувхар. ДукхагӀа долча хьалах из хулаш хиннай шин даькъах екъаенна, лакха чаккхе йолча формех. Цун кепаш тайп-тайпара хиннай: зок кеп, тӀо кеп, рак кепагӀа йола формаш. ТӀехьашка фоарт къайлайоаккхаш кӀада доалаш, дошуца е датуца кийчъяь хулаш хиннай из. Кхалсага сийле а, хозале а белгало хиннай из. Уж мишта лелаяьй, уж мел яхь йолаш нах хиннаб хьадувца белгалдаьккхай вай гӀалгӀай йоазонхоша. Вай декъарий да вай тӀехьленна, вай къаман культура дӀайовзийта, вай эхь-эздел дӀахьалхадаккха. ЗӀамига волча хана денз дӀадувца деза, теркам бе беза вай цу хӀамах. Вай лар Ӏурденца хьайоагӀаш йола вай къаман шийтта я. Даар дале а, дувхар дале а, бе даа дац, вай мехкара мел гаьна ца хилара вай из дисте йиш яц. Ший къаман гӀулакхаш ховш воацачоа ший вахар дац. Вай даьша лелабаь никъ вай бита йиш яц. Дала сий долда шун, ладувгӀара баркал шоана.